de colección con las mejores anécdotas, imágenes inéditas y el imborrable recuerdo de la encantadora Dalina Chiquita, Mónica Santamaría. No había que ser niño para quedar atrapados por su belleza. Bastaba prender el televisor cada mañana para convertirnos en nubetores, empezar a balbucear el idioma glúfico y delirar por esta suerte de hadas madrinas que sin permiso y en minifalda irrumpían en las pantallas de aquel 8 de septiembre de 1990. Ya llegó el momento de jugar y de reír. Yo creo que Nueva Luz rompió esquemas. Era un programa de 4 horas en vivo, sábados, y 4 horas domingo, en el cual había de todo, tantos juegos, canciones, invitados muy especiales, había sketch, había dibujos animados, había de todo lo que en un programa infantil debe tener. Esta sonrisa de almendra era de lejos el mejor despertar del sábado y domingo de los años 90. Y la mirada de Mónica estaba predestinada para cautivar a los niños del mundo. Y cuando la vi en la pantalla dijimos, esta es una de las Dalinas. Ahora hay que buscar a la que sigue, ¿no? Durante 5 años, las Dalinas borraron de un plomazo el añejo recuerdo de Yola, el tío Johnny o Mirta Patiño. Nueva Luz cambió la naftalina del colorín colorado por un mágico mundo lleno de adrenalina, música y color. Tenía pues lo que los chicos buscaban en todos los programas, eran los juegos. Y nosotros teníamos juegos muy grandes, nosotros trabajábamos, acuérdate, en el Amauta, y donde pues, nos permitían hacer juegos enormes, y los chicos corrían, saltaban, se las pasaban lindo ahí. Nada ni nadie ha podido superar el encanto de esta fiesta que llegó a 19 países de América Latina, Turquía y Egipto, que se tradujo al chino. Y que tuvo incluso una versión en inglés. Después de 15 años, este es un paseo por la nube de Cindelas y Golmodis, que hoy son actores, cantantes y hasta conejas de Playboy. Fotos y detalles del más exitoso programa hecho en el Perú. Recuerdos de la inolvidable Dalina Chiquita, aquella que con gran tico, palma ni zoom, decidió irse de la nube para siempre. No necesito nada más que mi valor.